Á 20 mínútna fresti deyr fólk vegna líffæraskaða. Markmið okkar hjá Keresis að þróa tækni til að gera við skoðuð líffæri. Til að minnka áhættuna viðskiptaáætlun hjá okkur þrepaskipt. Í fyrsta áfanga höfum við þróað vöru til að gera við þrálát sár og liggur fyrir markaðsleyfi í Evrópu og hjá amerískum skráningaryfirvöldum fyrir þá vöru og sala þegar hafin. Í næsta áfanga eru vörur til að gera við heilabast, vörur til að aðstoða við enduruppbyggingu á brjóstum eftir brjóstatöku í kjölfar brjóstakrabba og vörur til að gera við kviðslit. Allt byggir þetta á tækni sem Keresis hefur þróað undanfarin ár og höfum við nú þegar fengin útgefin einkaleyfi til verndar þessara tækni á helstu mörkum félagsins.